Ndampeza Yesu lelo, ndilibenso mantha. Zakale zonse zapita, atelo Yesu. Ndampeza Yesu lelo, ineyo ndilibenso mantha. Wozakale zonse ulendo, atelo Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 24 October 2024, ulendo, subtopic: kuipa kwa chiphamaso ndi kuopsa kwa kulumbira. Joshua chapter number 9, tikuyamba kuwerenga verse number 15. Ndetichita chotsika nalo, believer, tiwerenga kwambiri lero. Mawu otsogolera: Joshua anyengedwa ndi Agidiyoni napangana nawo. Verse number 15: Ndipo Yehova anachitirana nawo mtendere. Haleluya! Ndibwereze 15 yo. Ndipo Joshua anachitirana nawo mtendere, napangana nawo akhale amoyo, ndi akalonga a msonkhano anawalumbirira. 16: Ndipo kunali atatha kupangana nawo masiku 3, adamva kuti ndiwo anansi awo, ndi kuti kwawo ndi pakati pawo. Verse number 18: Ndipo ana a Israeli sanawakantha, pakuti akalonga a msonkhano adawalumbirira kwa Yehova Mulungu wa Israeli. Ndipo msonkhano onse unadandaula pa akalonga. 19: Koma akalonga onse ananenera kwa msonkhano wonse, "Tinawalumbirira kwa Yehova Mulungu wa Israeli, momwemo sitikhoza kuwachitira kanthu." Verse number 20: Tidzawachitira ichi, haleluya, ndi kuwasunga amoyo unga. Ah, haleluya, haleluya! Verse 20: Tidzawachitira ichi ndi kuwasunga amoyo, ungatigwere mkwiyo chifukwa cha lumbiro tidawalumbirira. Ndipo akalonga adanena nawo akhale ndi moyo. Ndipo anasanduka akutema nkhuni ndi otungira madzi msonkhano wonse, monga akalonga adanena nawo. Ndipo Joshua anawayitana nanena nawo kuti, "Mwatinyengeranji?" Mayo, mayo! Haleluya! "Mwatinyenga chifukwa ninji, ndikuti tikhala kutalitali ndinu, pokhala kwanu kuli pakati pa ife? Ndipo tsopano mukhale otembereredwa. Palibe mmodzi wa inu adzamasuka kukhala kapolo ndi kutema nkhuni ndi kutungira madzi nyumba ya Mulungu wanga." Haleluya, haleluya! Bwanji tisiye pamenepa, tipemphere. Mulungu wathu, inu ndi Mulungu wabwino, Mulungu mwini zilengedwe zonse. Cholengedwa chilichonse, Mulungu, mudapanga ndinu. Nthawi inso tikukufunani. Nenani, lankhulani, phunzitsani m'dzina la Yesu Khristu, amen. Omvera, dzulo tinali pano, timachita kutsindika kudziko kuno kuli chinzimu chachiphamaso, kudziko kuno kuli chinzimu chachinyengo, kudziko kuno kuli chinzimu chonama, kudziko kuno kuli chinzimu chodzizambayitsa, chonena zinthu mophiphiriza, chonena zinthu monyenga, monama. Agibiyoni adavala mansanza. Agibiyoni kutenga zinsapato zakutha, kuoneka ngati anthu ochoka kutali akubwera kudzapusisa ana Mulungu. Believer, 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 zimene adachita amunawa nchiphamaso. Ndetsira timanena kuti kudziko kuno ngambiri achiphamaso, oneka ngati amakukonda, ali mpeni kumphasa, oneka ngati omwetulira, mkati mwawo omwetulira, oneka ngati achifundo koma alibe chifundo, oneka ngati nkhosa, ali afisi olusa. Pafunika vumbulutso, pafunika chidziwitso. Joshua sadapemphere, Joshua sadamfunse Mulungu, adangopokopeka ni masanza, adangooneka ngati anthu opanikizika asali opanikizika, adangobwera kudzampusisa mtumiki, adangobwera kudzanamiza mtumiki. Omvera, masiku angapo tanenawa, tanena ife masiku angapo, kudziko kuno kulibe chinsinsi, zidzavumbulutsika and zidzadziwika mwasanga kwambiri. Believer, lero tikunena kuti pali kuipa pachiphamaso. Believer, zili nzotsatira zake. Ndikunena ndi ena mwanama, ena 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 mwadzizimbaitsa, ena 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 mwapusisa, ena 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 mwafika mpaka nakulandiridwa, ena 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 mwakhumbaridwa ndi bodza, ena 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 mwalembedwa ntchito mutalankhula bodza, ena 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 mwapeza banja mutalankhula bodza. Tamvera, idzidzi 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 zidzadziwika, and zikadziwika zili ndi zotsatira. Zikadziwika udzamva uwawa, zikadziwika mama mudzalira. Zimene mwabisazi, zimene mwaziphimbazi, zimene mwakhalira chiphamasozi, zimene zizi zidzadziwika mawa, and zikaululika, mukaululika, zikaululika, padzakhala chowawa, padzakhala chopweteka, padzakhala chopweteka, and mudzakhumudwa chifukwa zimene mwambisira Joshua adzadzidziwa. Ndikunena ndi angati amzimu wa Gibiyoni wodziphimba, amzimu wa Gibiyoni onena bodza, amzimu wa Gibiyoni opusisa, amzimu wa Gibiyoni odziwa kunama, amzimu wa Gibiyoni odzizimbayitsa. Zidzadziwika, kulibe chinsinsi, kulibe chinsinsi. Sindikukumbuka kuti ndi wiki yomwe ino kandi wiki yatha tinatsindika pamenepa, chinsinsi kulibe, chinsinsi kulibe. Mudziwa chimene chidachitika? Anthu aja atabwera paja, lero nana kuti kuipa kwa chiphamaso nzoyipa. Zinthuzi tikamakonda kupanga za chiphamaso, mangomati "I love you", zidzadziwika kuti sukupanga love, zidzadziwika kuti ndiwe tambwali, zidzadziwika kuti anzako wapusisa, zidzadziwika kuti ndiwe dolo, zidzadziwika kuti cholinga chako nchoipa, zidzadziwika. And zikaululika udzachita manyazi, zikaululika zili zotsatira zowawa. Ndimafuna lizekhwerere tchimo imakoma pochita, koma chotsatira cha tchimo chimawawa. Tikamalipanga tchimo Tikamapangana kuti tiyeni tikhala chiphamaso, tikamapangana kuti tiyeni tikampusise, amene mukupita kampusisa akadzakudziwani, tamverani, pali dzowawa, pali dzopweteka zimene zidzapangisa moyo wanu kumva upweteka, kukulukutika, komanso zidzakuondetsani, chifukwa chimene chidzachitikacho chidzakhala chowawa. Anzimuwu wachiphamaso, anzimuwu oneka ngati ma intercessor asali ma intercessor, anzimuwu oneka ngati ma believer asali ma believer, anzimuwu oneka ngati Ayuda asali Ayuda, anzimuwu oneka ngati akwayala koma mayi wakwayala mulibe, kuoneka ngati mwina akuchokeradi kutalitali, oneka ngati ma born again koma sali ma born again. Zidzadziwika tsiku lina, zidzadziwika tsiku lina. Dzili nkuopsa kwace, dzili nzotsalira dzowawa, dzili nzotsalira dzopweteka, and dzikadziwika zidzakuwawani. Ambuye atithandize. Dzikadziwika zidzakuwawani, zidzakuwawani. Haleluya! Dzowawa idzi, dzotsatira zake nzopweteka. Baibulo kunena kuti Joshua adawalandira, Joshua adapangana nawo pangano, Joshua pamodzi ndi akalonga adawalumbirira. Kulumbira nkopya, kulumbira, kulumbira nkopya, kulumbira. Believer, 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 ndi bwino uziganiza bwino, uzikhala pansi nkupemphera usanalumbire, usanapangane, usanasayinire, chifukwa zimene ukudzisayinirazi, zimene ukudzilumbirazi, zimenezi mbumba ya Ayuda amadzilondola, amadzitsata. Kuti kulumbiro sitimayiphwanya, sitimayiphwanya. Malemba anena kuti Joshua abalewo adawalandira Agibiyoni. Adawalandira, adauza kuti mukhala ndi moyo pakati pathu, palibe choyipa chimene chikuchitikireni, mukhalabe ndi moyo, sitikuphani, mukhala abwenzi, sitikuonongani, mukhala anzathu pakati pa mbumba ya Israeli. Baibulo nakuti adapangana nawo, kenako akalonga adawalumbirira pamaso pa Mulungu, adawasayinira pamaso pa Mulungu, adamuza Yawe za Gidiyoni kuti ndi abwenzi, sachitiridwa choyipa, sitikuwapha, and tiasunga ndi moyo. And adalumbira. Muyuda akalumbira amasunga chimene alumbiracho, ndipo adachita kunenetsa kuti ngotembereredwa amene adzasamulira dzanja lace kukantha Gidiyoni, adzakhala otemberedwa mu msonkhano, adzakhala opalamula. And Muyuda akalumbira chonchi, Muyuda akasayinira chonchi, Muyuda akanena chonchi, amakhala kuti atsimikizika, sakusintha, sakusintha, sakusintha. Chondikhudza nchoti adalumbira asadafufudze, adalumbira asadafufudze. Patadusa masiku owerengeka, akuti zidavumbulutsika, zidadziwika kuti amuna kwawo sikutali, zidadziwika kuti amunawa adachoka around, zidadziwika kuti amunawa adapusisa Joshua, zidadziwika kuti amunawa adachita choyipa. Baibulo ikunena kuti anthu aja adayitanidwa, akuluakulu, mwatipusisa, mwatinyenga, mwatiuza kuti mukuchokera kutalitali, mwaonetsa nsapato zosakala, mwaonetsa mayala ong'ambika, mwaonetsa mathalauzala okhadzuka-khadzuka, ooneka ngati mukuchokadi kutali, thupi lanu looneka lathukuta, anthu alitsiro mpaka na mmapazi, zooneka kuti mwavutika kwambiri, koma abalenu muchoka around. Chifukwa ninji mwachita zimenezi? Why mwachita zimenezi? Akuti ena mwa ana a Israeli adapsa mtima, ena Ena adakhumudwa, ena sadakondwere, napangana ena kuti bwanji tinguwagwaza, bwanji tiwaphe. Anthu abodza ngati amenewa asakhale pakati pathu, anthu onama ngati amenewa atonongetsera zinthu, anthu awangoyipa. Bwanji akadabwera mwamtendere? Why abwera ndi atavala masanza nkudzatipusisa kuti amakhala kutali koma chokera m'mudzi momwemu? Zidavuta Aisraeli, zidavuta mbumba ya Yawe, zidavuta, zidavuta akalonga, zidawasausa ana Israeli, zidawapweteka. Tiaononge, asakhale moyo, tiaononge, tiachitire choyipa, tiakanthe. Ndiye ena ankhamulo adadzuka nkunena kuti sitingawachitire choyipa chifukwa tidapangana nawo, sitingachitire choyipa. Believer, kuopsa kwa kulumbira, kuopsa kwa pangano. Ena kudzuka pakati pawo, okondedwa ana Yawe, sitingachite china chilichonse chifukwa akalonga adawalumbirira, sitingachite china chilichonse chifukwa atsogoleri adalumbira, sitingachite china chilichonse chifukwa padali pangano, sitingachitire choyipa, akhalabe pakati pathu, akhalabe amoyo. Koma chimene tichite nawo nchonena kuti apitirizabe kutigwirira ntchito, apitirizabe kukhala akapolo monga mwakupempha kwawo, akhalabe muchimenecho, adzipitiriza kutunga madzi ndikumatitemera nkhuni. Ntchito yayo ndi imene. Baibulo ikunena kuti Joshua atamva adayitanitsa. Atafika pamaso pa Joshua, Joshua kwakwidzinga ndi funso, akwafunsa, "Amuna inu abale, eh? Bwanji, nchifukwa ninji munadza nkudzatipusisa? Chifukwa chani mwatinamiza, akuluakulu aGideon?" Omsaja, omsaja masozo. Mukudziwa, ukachita bodza ikadziwika umakhala tondoviro. "Chifukwa chani mwatipusisa? Chifukwa chani mwatinamisa? Chifukwa chani mwachita choyipa? Chifukwa chani? Chifukwa chani? Atambwali inu eti, anthu ochoka m'midzi momwemo, mukamabwere pano mutavala masanza, why? Chifukwa chani mwatinamisa? Madhodha, mwachitiranji zimenezi? Why mwatipusisa, inu aGideoni?" Zonse zijatondoviro, yankho osapereka dololo. Pomwepo Joshua kuti, "Tamverani, ndinu otembereredwa." Kuipa, kuipa kwa chiphamaso. Mtumiki Joshua kunena, "Ndinu wotembereredwa aGideoni, wotembereredwa azibambo inu, wotembereredwa ndi mabanja anu, wotembereredwa ndi ana anu. Anthu oipa, anthu osanena choonadi, anthu oziphimba, atambwali, mungatiphimbe m'maso chonchi, kuoneka ngati wadzoza babababa, onga ngati mzimwera, koma ekha ekha ngudzipeka mmutu mwakemo. Wotembereredwa, wotembereredwa." Mukudziwa, pale anthu ena amabwera pakati pathu nkutipusisa, nkumanena kuti atero Ambuye, Ambuye asadanene, koma dza mmutu mwake. Baibulo nakuti wotembereredwa. Mungamabwere kutiuza kuti Ambuye anena, Ambuye asadanene? Ndi mulandu tu, believer, ndi mulandu pamaso pa Mulungu, ndi chinyengo pamaso pa Mulungu, ndi bodza pamaso pa Mulungu, nzoyipa. Mukamaoneke ngati intercessor pamene sinu intercessor. Joshua akuti watembereredwa. Ndi Joshua akupitiriza, "Palibe munthu amene adzakupangeni release, and ukapolo wanu sudzatha. Mudzakhalabe wotema nkhuni, mudzakhalabe wotunga madzi ku nyumba ya Yehova, mudzakhalabe akapolo a Israeli chifukwa cha bodza, chifukwa cha chiphamaso. Mudzakhalabe osenga nkhuni zathu mpaka na kalekale." Ndi buku la Joshua polemba nakuti ati mpaka na lero ndi akapolo. Oh, haleluya, haleluya! Nzoopsa, tisamadziphimbe, dzimatembereresa. Nzoopsa, tisamapusise, tisamapusise a Joshua, tisamapusise Ayuda, tisamanamize Ayuda, tisamakhale abodza. Dzili ndi kuipa, dzili ndi kuopsa kwace. Idzidzi dzimakupangisa kuti ukhalebe orema nkhuni, ukhalebe orema nkhuni. Inu amene painu pali mzimuwu, mzimu wachiphamaso, tamvera, udzakhalabe orema nkhuni mpaka na kalekale. Udzakhalabe, udzakhalabe choncho mpaka na kalekale. Ndimafuna ndinene ndi wina wake kuti ako ngati susamala, ukamakhalabe wachiphamaso choncho, wachinyengo pamaso pa Mulungu, udzakhalabe choncho. Akuti ukapolo sudzatha, ukapolo sudzatha, mudzatemabe nkhuni mpaka na kalekale. Ukapolo sudzatha, mudzakhalabe otunga madzi. Ukapolo sudzatha, ukapolo sudzatha. Achiphamaso nonse, tamverani, ngati mukhalabe achiphamaso, ntchito yeniyeni idzikuvutani. Mudzikhalabe choncho, mudzikhalabe choncho. Pang'ono akuchosani, pang'ono akuchosani, pang'ono akuchokochani, pang'ono akuchokochani. Nimafuna ndinene, sindinu achiphamaso ya ino? Sindinu achiphamaso ino? Ndikunena ndi angati amene akhala achiphamaso, omwetulira koma mkati mwawo mulibemo chomwetulira? Opembedzera koma akuchitabe phada. Oneka ngati ngelo, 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 koma chili chiwanda. Ndi angati ndikulankhula nawo? Oneka ngati nkhosa koma ali afisi. Joshua akuti mudzakhalabe choncho, mudzakhalabe akapolo, mudzakhalabe otema nkhuni, mudzakhalabe, mudzakhalabe choncho chifukwa cha chiphamaso. Ndimafuna ndinene apa, tidzisamala ndi zinthu zimene ife tidalumbira. Ndibwereze, ana Mulungu, samalani ndi zinthu zimene mudalumbira. Pali phunziro apa. Ena mwa Israeli adakhumudwa, ena mwa Israeli amafuna achitire choyipa, koma ena adadziona kuti no, tidalumbira, tidapangana nawo pangano kuti adzakhala ndi moyo, tidapangana nawo pangano pamaso pa Mulungu kuti saphedwa, tidapangana nawo pamaso pa Yawe sachitiridwa choyipa. Mudzisamala ndi zimene mudalumbira, mudzisamala ndi mapangano amene mudapanga, mudzisamala, mudzisamala. Ndikunena ndi ambiri adaphwasula, adaononga zimene adalumbira. Gawo yambiri imene anthu mudzayankhe njokhudza mabanja. Mudalumbira inu, mudalumbira pagome, abusa alipompo, nokha pakamwa panu, "Sitidzasiyana mpaka na imfa tilekanitse, ndidzamkondabe amene mpaka na imfa tilekanitse, pansautso komanso pa mtendere ndidzakhala naye, muchuma kapena mumphawi ndidzakhala naye, ngakhale atalumala sindidzamusiya mpaka na imfa tilekanitse." Mudalumbira pamaso pa Mulungu. Funso langa, muli nayebe mkazi amene uja? Muli nayebe mamuna amene uja? Chabwino, ngati banja lolatha, chifukwa chache ndi chani? Idatha chifukwa chani? Mudzisamala ndi kulumbira. Muyuda amasunga malumbiro, Muyuda amasunga mapangano, Muyuda saphwanya mapangano. Dzundidabwisa opemphera alero, madivorce mene akuchitikira. Dzundidabwisa maintercessor alero, mabanja mene akuthesera. Alibe mantha pa malumbiro, alibe mantha ndi zimene adapangana, alibe mantha, alibe mantha. Zotsatira zake, ambiri tikudusa munyengo zowawa. Why? Tidaphwanya. Akalonga adati sitingaphwanye lumbiro kuopa mkwiyo wa Mulungu. Dzuti wawa, dzuti wawa zimene achita Gibiyoni, dzuti wawa, koma sitingawaphe, pali lumbiro. Dzupwereka, dzupwereka achimwalawa, dzupwereka zimene kuchita chimwala, dzowawa, koma zifukwa zache zoti banja ithe palibe. Zotsatira zake ndikhala nawobe chifukwa pali lumbiro, pali lumbiro. Believer, sitimakhala pa banja chifukwa cha ana. Sitimakhala pa banja chifukwa cha ana. Timakhala pa banja chifukwa cha lumbiro. Tidalumbira, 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 tidalumbira. Mudzisamala ndi zimene mudalumbira. Mudzisamala ndi zimene mudalonjeza. Mudzisamala ndi mapangano a Mulungu. Mudzisamala, musamachite za mmutu mwanu. Mudzisamala ndi zimene mudalonjeza. Mudzisamala pamaso pa Jehova. Mudzisamala, kudziko kwadzadzana mbwali. Believer, samala ndi zimene udalumbira. Kudziko sasamala anthu malumbiro, koma Muyuda amadziwika ndi kusunga malumbiro. Mawa mundilondole, tiyeni msonkhano wiki ino Chikwawa. Konzekerani pa boma penipeni, mudzi mwa Chikhambi. Tini msonkhano wa chinyamata chigawo chonse chakumwera. Fire, fire! Tikuyamba mawa mpaka na Sande. Atate, mutitsogolere mdzina la Yesu. Woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.